So, sangsitemo sakantian gitalgipa video-ni gnangni bimi hilbat marok man angni skemong Jimix TV YouTube channel-ko. Demna ru·uta somairangsan angna video shoot ka·tenga. Maino ban·chianga mikkarong wani a·selarang be·enang songani a·selanga video shoot ka·ja degimna anga da·oba sa gita kenga. Ginting 40 man·enga mo, asole mija mande siaonga, walsing imingna degimna be·enang sa gita man·enga. Degimna da·o an·ching na·song bang·a neng·nikani ong·enga. Degimna confirm your identity nang Facebook nang degimna kal·naba donga. Degimna na·songna gimikko details solve ka·e nangna mesokatgen. Degimna na·songna angni taria gita na·songna nakatkuja ong·ode mamingba na·song noksa nakatkuja ong·ode sengaibo nangna nakatnaba donga. Degimna anga gimikchin confirm chiba Facebook maiba chiba, ian Facebook ripengskani photo-rangchiba gimikko anga TikTok ong·e taria indiba na·songna all done ong·pilahane. All done ong·pilaha ong·oba gimikan complete ong·pilaba na·songna uan direct uan back ka·engemingna uan confirm your identity ingipana sokangpilaigen. Iara mai dake na·songna sokanga, na·song iko indakpile na·song jajanaba donga. Indiba na·song sengbone. Na·songna dake nakat·simsong ong·ode na·song sengbone na·song option nakatgen. Degimna anga maicha tariata na·songna, na·song nang video nikanggen, anga date of birth-chi, angni birthday-ni date-chi. Jekai na·song Facebook-o na·song donaba mo gita dake na·song uano gapatbone. Na·song date of birth-ko na·song Facebook-o dona gita, jekai Facebook-o dona gita na·song gapatbo. Na·song haida na·song gita angni bepeta ru·utanaba donga. Indiba na·song video-ko skip ka·na soloba bon·e nibo. Degimna na·songna bang·a neng·nikani dakchakani ong·gen mo. Degimna ua salo angni ripeng saksa, YouTube-ni mo angni subscribers-kan ong·engen mo. Degimna bia anga call ka·e sengata, degimna bina tariatade anga man·pila degimna an·tangna ua salo jamna an·tangni palba dake confirm your identity dakate dongjok mo. Degimna anga chang·bora ong·pilenga angni account-ko taria degimna man·ja. Degimna mo skangrangan dege ong·jok. Degimna aro mijaba taritaia gimikkon man·ja jokchim. Degimna salsagipaosa angna option dakataia. Degimna na·songna dake option dakataigen, na·songna option dakatrikgrikaia. Degimna man·teljaode mo. Degimna angnade ua salode election ID-chian ka·na on·ai jokchim. Degimna jamno salsagipanio mo, da·al nia, da·al niskaora da·alsa man·a, degimna da·isu salo taritaijok anga. Angna date of birth-ko option on·a, degimna uchi tarijok, degimna angnaba tari mesokata gimikkon detail, degimna na·song niangbo, degimna na·song ma·sija ong·ode angni link-o, na·song link-o description-o, angni maibo description-o nangna WhatsApp number donga, call ka·e singatbo man·ja ong·ode nangna solve ka·na gita, dakchakna gita man·gen, degimna na·song niangbo mo screen-o, degimna da·osa angni video-ko niseng ong·ode mo, subscribe ka·bo, like ka·bo, share ka·bo namnikode video-ko mo, degimna haida sabarang ma·sijanaba donga, ura na·song video-ko share ka·e dakchakna gita man·gen, degimna mo, degimna sakantikon mitela, degimna na·song joljol mobile screen-o niangbo mo, joljol da. Na·songni Facebook-ko open ka·bo, degimna na·song gitching niken na·song full screen on ka·bo, degimna na·songni Facebook ba Facebook-chi Facebook-ko like-ko nang tari mesokataigen. Degimna angni account, degimna de gital kuli tari man·jana, degimna anga dingtang kuli tari. Na·songni password-ko gapatbo, degimna ino da mesokatna gita man·jawa na·songna. Degimna na·song password-ko ino gapatbo, na·songni password-ko ne. Degimna anga ino angna mesokatna man·jawa mo, degimna na·song nangna iko na·song da·ni gisime nikenggen, degimna na·song mesokatna man·jawa mo, degimna anga da password dokjok, degimna password ong·ja. De da dokatenga anga. Password dokata ong·ja mo, degimna na·songno black ong·e niken, degimna na·song sengaibo, degimna na·song dake nangna dake confirm your identity, nangna dake nakatnagen. Bang·an problem ong·enga. Iano na·song mijarangde na·songna iano option choose ka·na bang·e on·ja. Mo, da·osa choose ka·na on·a. Degimna mijade ada date of birth-chi tarina am·enga. Degimna dakpile easy ong·a tarina, na·songba man·aigen. Degimna anga dade option on·enga, dade date of birth, degimna identity photos of friends. Degimna comment-rangchi, mangrangchi tarina on·gipa donga, degimna mija tarion dek, ekdom address ko sa·dake tarijok. Gimikkon complete ong·e tarian diba man·ja, diba da·ode anga man·jok tarina, degimna na·songni date of birth-kosa gapatna nanggen, na·song basko, uano jekai Facebook-ko meke dona ugita na·song gapatna nanggen. Uno man·teljaode na·songni election ID-chiba na·song tarina man·aigen. Na·songna ia andake option date of birth nakatja ong·ode na·song sengaibo, na·song haida, na·songna nakatnaba donga, na·song check ka·simsimbo, nakatnaba donga, degimna angade ong·jok, ia, thank you for taking, nigimin mo, you are all set ong·aijok, gimikan angade complete ong·jok, degimna da·o na·songna AP gimikon kal·e mesokatgen mo. Degimna na·songna AP gimikon kal·e mesokatenga ia nibo. Anga da·ode ong·jok, degimna na·songna bang·a problem ong·a, na·songna date of birth-ko na·song man·jagenchim ong·oba gipinrangko, comment-rangkoba na·song, uko na·song maibana man·a, identity proof ka·na gita man·aia, aro na·songni photos, ripengrangni photos-rangkoba diba, uarangko dake nio anga mijangna kam ong·jani, mamingba kam ong·srangjangna uarangko, diba, na·song try ka·e nibo, na·songna kam ong·a ong·jan, diba, angade date of birth-na senge donga, jamno option nakataia, unisa try ka·e nitosa man·a, mijanga try ka·e nia kam ong·ja, degimna, mo, degimna da·ode anga man·aiha, degimna na·songba try ka·e nibo, degimna sakantikon mitela, jamno gitalgipa niangskana, degimna, mo, degimna sakantikon mitela, na·song try ka·e nibo, na·song man·naba donga mo, degimna sakantikon mitela mo.